Oh, beko berang udah tu beko. Lah jalan tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Pak. Masuak, Pak. Apo kaba ni, Pak? Iyo, ko adiak ang ka sekolah. Jadi, uang sekolah kurang. Oh. Uang katibo ka kamari. Kalau cek lah bidang tu. Makasuik ambo kamari, Da. Ya. Minta piti sekolah. Iyo, lai mano-mano sekolah. Lai, Da. Soalnyo umua-umua nan model aku, ah. Soalnyo dah lah baliak dari sinan, eh. Ya. Karajo lah marokok. Duduak lah ka lapau taruih. Umua sagiko baru ang karajo ang ka lapau taruih. Udah lah acok mandanga dari nan lain ko. Yo, Da. Ambo ka bana-bana sekolah, ambo ndak ka mancik nan lain. Kalau model tu buliah rancak. Bang, pandapek Pak? Iyo. Nah, tadi tadanga dang kecek udang tu, ah. Ane, Bapak kalau sempat berang udang tu, Bapak takuik. Udang nan Bapak andalannyo. Kok tadanga Bapak ndak ado lai tu. Eh, tadanga dang tu. Iyo, Pak. Dek kalau ka dapek lah beko mambuek nan indak, aden sandiri manangani, ah. Lai tadanga dang, eh? Iyo. Kalau di mana-mana ka sekolah, ah, lai ka dagih balajo. Tunggu sajo di rumah ko. Ah, iyolah, Pak. Beko ambo kirim sajo ka rekening Apak, ka rekening nan biaso. Ah, iyolah, kalau tu, Apak baliak dulu. Ah, jadi, Pak. Elok, Pak. Ah, tapi jan lupo dulu. Ah. Oh, tu lah dalam kapalo, Pak. Ayo. Elok, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lele, lele, rang kecil udang, lele. Eh. Tanyo nang kawaronnyo, nyo anak apak nang gadang. Eh. Yolah, Pak, ambo ka pai tampek kawan. Ayolah, apak baliak lu. Ah, jan malam-malam lah baliak. Iyo, Pak. Merah muko, Pak. Dari tampek udang, eh? Iyo, Da. Ai, panuah saldo. Ado lai lah. Ah, jan baduto-duto. Pai rajak lu. Ngopi, Pak. Pai lah. Bayia, yo. Caliak lu. Saldo panuah. Mangopi lamak, Pak. Kopi baik, dajang. Marilah. Kopi paik dajang lamak nah. Anu mancubo kopi paik dajang nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Memang deh. Wah. Kopi dajang siro raso. Salamak raso. Dajang. Yo. Go lah. Rimang surang deh. Ui, jan basi ojak lo, nyo rarak lo ka bawah kan, nah. Kopi banyak, bali lah baru itu. Deh, lagi. Ha? Iyolah. Dajang. Yo. Main lah kopi angek dajang tu ah. Kopi paik. Gulo saketek, tapi jan talampau pangkek bana, Raja. Atau untuak Uda sajo, ambo baa? Cik, sudah bik, duo cik baduo. Kan tadi kami lain, nak tak indak. Wah, ini lah kopi ang tu ah. Ade. Inyo lah maminum dulu, awak nan masak, inyo lah minum dulu. Tu, minum kopi ang, marangik dulu lai nah. Sabanta kami sasok, nah. Dapek nah raso kopi urang ka sawah, ado jan buek, ya. Dapek nah kopi urang ka sawah. Wajar se naik sado rajang. Kopi so bacando, yo bajaso raso, eh. Jan salah banyak je tu, ah. Bini badai mang surang, eh. Ah, tai, ah. Habis sekolah lagi tu surang, ah. Di sekolah nomor satu, Pak. Macam ni, ya, ya, ya. Kok ni inyo ko awang ka bikin udang, lele dang leh. Merokok lah lau. Ya. Ih, mano nak marokok lah? Ya, ya, jan lo nyo marokok. Oh, adat baru ko lah tu biaso lah ko. Ni kalau nak ka marokok, Rajang, ndak lo mo kuek cari awak lah nah. Ha. Nah, kopi ang ni kunci pinggan gini. Oh, iyo, iyo. Pitih alun ado lagi dapek lah. Masa iyo ndak ado pitih, ya? Alun ado lagi lah. Eh, alah, ya. Tapaso lo batambah utang ampek Rajang nah. Ko mangamuak lo Rajang ko lah. Eh, bialah. Utang sudah ka Rajang. Cubolah. Rajang, mau tayia dulu. Kopi ang. Sia lah ka minum kopi ang, eh. Ya, songkok, usah lah lo, beko mau kamari baliak. Dah, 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 dah. Jan dilaga lo, Pak. Nyo rarak lo ko, nah. Oh iya, di siko duo. Ah, di perantau duo. Pokok. Tanang deh. Ko salah. Kau taruh tu. Yo, kau yo. Yo, semua. Iya, aku nak beli tu. Tu pasal. Udah sih, aku. Dah isok sajo lah. Ambo ndak di siko rokok. Di ma rokok? Sinan tu ah. Apo tu? Nampak ado unda ambo biko, lapuk ke biko. Sembarang dia lah. Isok rokok, Bang. Jadi. Iyolah. Saya minta rokok lah. Mak, aku lah di siko lantai lah. Ah. Tu nah anak didik awak ni. Masa depan ni masa depan cerah. Dah jual lah. Eh. Mano, Sok? Bali dari kantua, nah. Oh, dari kantua? Iyo. Di sia deh? Baduo siko kan, nah. Di sia deh? Si Rizky. Tu adiak mo kah? Duduak dulu, beko. Lagi, ha? Duduak dulu. Tu di ma adiak mo kah? Si Rizky, ya? Iyo. Ah, tu itu. Nampak? Lamak patik rokok tu, ah, tu, ah. Ni lah udah majan deh. Ko awak ka majan ni, ka mangan lo, duduak samo surang ni. Baduo, baru majan. Wah, duduak samo surang siko awak. Pagi ko baru majannyo. Iyolah, mancaliak sudah kilo. Aja, Tek. Jadi? Boleh manjadi urang, eh. Woi! Marokok ang deh? Indak, Pak. Muncuang maraso tu indak, Jang. Tapi lah den kecek ka cako ka. Lai ndak pitih nan den agiah ka Apak ka nan palanjok rokok deh? Indak, Pak. Indak, indak, Jang. Den mati nan siko nah. Ah, rasoi lah. Kanai beran. Sakali lah ambo sobok, dah, dah, merdeko ngah, awas ah. Ni tarang lah, ni. Indak. Ni kalau ambo buek sakali lai, ndak ado ampun dah, dah. Di jaleh dah. Indak. Oke. Kanai berang ni. Iyo dah. Biaso se, nah, ubek gadang tu ni, nah. Kori lah. Tapi raja awak, kopi masih angek, nah. Dia tak nak, tiang tu. Raja. Hei. Mau kopi ya? Tu anak batutuik sirah tu, kopi ah. Ma. Tu. Ni, alah, sirah lo warna tutuik, eh. Ndak ado warna lain kah? Pi sado, Ki. Jadi bikin bana. Ubek gadang tu nin. Kalau kanai berang tu ah, masa depan cerah. Pak. Dia terdengar ni. Sok kopi dulu ah. Sok kopi dulu. Buah baru ni. Bareh, bareh, bareh. Kenapa? malam-malam ni. Baliak, baliak lah. Dah, dah, Jak. Ini bayia lah kopi, ah. Kopi, kopi yang bayia. Kopi. Ya, yang gua aja kan. Ampun, deh. Aku dah timbul dulu teh kau hari ni. Ini pulang tadi saya. Enak. Serak badai je. La ilallah, hanyo ambiak lo badai dengan kau ngano. Iko badai nyo letak di siko, tapepeh ah. Ah, langsuang hanyo ambiak sini. Jah! Awak. Kuali sia nan awak bawa, Wak? Kuali kecil ko lasuak ko ngah. Lai ka bali lasuak nak? Lasuak ambo tu lah, taruih sia. Oh, lasuak deh. Jadi ko lasuak sia dah, Jak. Ba ko baluang, ha? Ado dulu lah, baru. Di ma, Wak, eh? Iko dah kamari baragak, asa cako macam. Ko lah bikin mah. Ha. Lah duo panyakik nan ambo tangguang kini lai. Panyakik apo? Ko utak, lah ambo tangguang. Ko kini. Ah, nan tapepeh di waruang ambo, Mak. Hanyo ambiak lah. Kok bareh mo tu caliak, basaserak ko. Ha, talatak bareh mo di bawah ko mah. Ah, sudah lo ambiak deh. Abih ni cilok eh. Sia nak baubah? Yo pajarah kini nyo, Mak, eh. Payah mangecek dinyo. Oh, pajarah-jarah. Nyo mareko dang aja. Batik lah bareh. Iyo, kuah. Dari bawah ko mah ciko, ciko. Tarimo su siko bareh mo bareh. Ambo caliak isi caliak di malah kurak tu. Ah, sia nan bakarajo, sia nan jalan kadai. Adiak Dasup nan ketek kan lele, Mak. Nan baru tamat SMP kan. Ah, nak takato udah lah, Jak. Cukuik ah, so nan tahu lu, Jak. Jan nan kecek lo kanai lai lu nak. Bialah den madok ka udah lu lah. Iyo, Mak, tolong lah mangecek. Jan ambo lo kakit, Mak. Eh, boh, beko jadi kah? Banyak nan ambo tangguang. Lah takato udah, udah tamui lah udah entan kah? Lah, Mak, kecek lah, kit. Lai ko lah ado kamanakan den nan banamo si Yusuf di kantua ko lah. Boleh caliak ka lua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Geser, Mak. Eh, lah salah, Mak, nak kan. Tolong gadak rasonyo. Ah, lihat dah, sekolah. Lah, mangecek. Duduak. Sia nyuruah Mak duduak? Ah, duduak lah, Mak. Tu baru rancak duduak, Mak. Den sabananyo indak ka den sabuik baa lah, Jak. Indak ka den sabuik baa lo lah. Ah, ka Mak sabuik lah. Jan mangecek juo lai. Sorang abiahnyo, ah, ndak tahu idak nah. Apo lagi baduo, batigo, barampek, balimo. Apo mah itu kecek, Mak? Kama den ka mangecek kalau ndak ka? Lah sabalik, lah sabalik, lah pakak talingo ngan mandanga nah. Nyo mancilok marokok tu ladangan barunyo. Nah, aja dia. Kalau aja mah aja, lah salasai limo siko sado, Mak. Nyatonyo. Tu urang gaek ko di siko duduak kayak kena. Aja mah aja namo sabuik. Pokoknyo dak, raso sajangka matoari di kapalo lai, dak, dek pangai kanakat dek sorak tu. Baa caro lai. Den ka mangganti posisi ang dak ka mungkin lah, nyo masih muda, ado baru. Tu a fungsi mamak sabagai mamak tu? Lai jaleh ni, Mak, anak dipangku, kamanakan dibimbiang tu lai jaleh. Arti tu, makna tu lai jaleh ni, Mak, deh. Oi, kamanakan. Mulai suah lahia, mulai suah diang lahia dulu. Tu lah den bimbiang lah. Soto den mangasuah, den lah dah. Kini nyo lah gadang tu, ang lah gadang tu, baa den ka mambimbiang, baa den ka mambimbiang je. Bayang lah, Dang, tu. Tu ang nan ka manujuak lai nyo. Di ambo, ah, kurang ambo lai, Mak. Nah, ado nan kurang di ambo raso lai, Mak. Lah jo inyo ka bari, Mak. Lah jo urang gaek ambo ka bari. Ah, di inyo lai nan dikado lai ka ambo, ambo agiah sado e, Mak. Kok uang sakolah, alah ambo transfer lo ka apak, Mak. Iyo lai, Mak. Jadi, nan di amak ko a nan tarang, Mak? Tah lah, Jang. Baa lah den parasaan den ka si Bujang tu. Pala di sinan lalok den, di sinan mangopi den. Nyo mangadu ka den cako. Bareh, rokok e. Adiak nan mancilok den, Jang. La ilaha illallah. Iyo lai sabana info tadi, Mak. Tu nan ka jaleh. Iyolah, bisuak lah maimbau inyo tu, masuruah kamari baliak. Iyo inyo maambiak rokok dari bujak, ko bareh dari bujak tu. Nyo matatar inyo di siko bisuak. Iyo, Mak. Tu sarak tu lah. Batua senjak jawek, Mak. Alah, aku baliak lah. Ko gaek. Geser, geser.